Anis, tá muid go cheacht Eolaíochta a bheith agin, agus béimiid ag breithniú ar thurgnamh agus a géirí eolas sa bhainteas. An taine atá ar an thurgnamh seo na Gníomhú Ribeach. Ábhar sin liom, Gníomhú Ribeach. Arc ar an thurgnamh thosaigh mé níos luithe seo. Tá Gníomhú Ribeach a gceist leis. Bhí an uisce is tí sa bhaile seo ag teacht suas an tuaille papair agus ag bogaí. Sin an rud atá gceist le Gníomhú Ribeach, nuair a bhí an uisce abalta bogaí suas rud atá soladach. Tháinig an tuisce glas suas an seo, is tí in san glunne seo sa bhaile seo a bhí lean le uisce gláán, agus mar a ggéarna leis an taobh seo. Arc ar an tuaille papair atá a gcuil suas an seo an tuisce agus an dearg, agus mar a cheachtú, bheasc an dá le chéile an seo sa lár. Mar sin, bhí na molanaí uisce ag gramid da chéile agus ag gramid de na snachanaí is tíos na tuaillí papair. Nis, má tá tosaigh gurí tríal bhainteas Gníomhú Ribeach sa bhaile, tá na rudaí seo de dhícheart. Glunne, uisce, datha hain bia, tá da dearg agus glas agam an seo, ach dathar bia tá agat sa bhaile. Agus tuaillí papair. An chiad rud tá mé gal a dhéanamh na tá mé gal na glunne a líonú le huisce. Leathleán nó mar sin. Sin an chiad glunne agus an is an dara glunne. Leathleán fásta. Nis, chuirfí muid an datha hain bia is tí iontu. Jan cinse go mbíonn tú cuireadh le seo, agus go bhfuil rud éigin ar an tabla ar agla an nóirt sin sé. Bríonn bagus tíon, sin dearg, agus glas an is. Cheachtú go bhfuil an tuisce ag athrú hiag da eile. Ionta ar fad. Nis, 5 píosa tuaille papair, agus bhhailiad é a illiú costal le seo. Nis, tíofaí muid an Gníomhú Ribeach ag tarlaí, na molanaí uisce ag bogaí suas an tuaille papair, an rud atá soladach. Arc an sin a nis. Cheachtú go bhfuil an uisce agus an da ag teacht suas an tuaille papair. An bhecinn tú é an seo fásta? Ghlach an Gníomhú Ribeach am in amanaí, so má agan tú é ar bheith uair an nó mar sin, tíofaí tú é níos soileara arís. Bhfuil is agad go mbíonn Gníomhú Ribeach a gceist nuair a bhíonn planda ag géirí bia a thógáil an cré, suas heag na duilleoga agus heag na blachana. Chomh maith le sin, má ghoirteann tú uisce ar an tabla nó ar an urlar, sin an rud a tharlaíonn agus tú ag géirí é a ghalanaí le tuaillí papair.